yatazawwajar rajulul mar'ata li diniha wa jamaliha, kana fiha sadadan min awas. Idza tazawwaja, nalèkana angabin, ar-rajulu, pasèra orèng lakè', al-mar'ata, dâ' ka orèng binè', li diniha, karna aghâmana rèng binè', al-mar'ata, dâ' orèng binè', li diniha, karna aghâmana rèng binè', wa jamaliha, bân karna raddhinna èngghi rèng binè', kana fiha, maka bâdâ fiha panèka è dâlem ka'dissa rèng binè', sidadan min awazin, sidadan min awazin. Sidadan ponapa sè anyokopè min awazin dâri kabhutowan. Iyâ, kèng la ngala', kèng la sacokop padâ. È ka'dinto sampè' jelasaghi, annal laiqa bil kamal, mon terro akanca'a sè palèng samporna, adamul iltifati li qasdi ghairid din. Tidak melihat, tidak menganggap besar tojjhuwân sè ta' andi' urusan aghâmana, karo kèng raddhinna bân lain semacam nèka bânnè urusan sè cè' pentingnga. Sè penting ad-din, ya. Palèng penting. Wa illa ka'dinto jhughân ta' yudhammu wa la yumdah. Orèng sè ngabin rèng binè' nèka polana aghâma sekaligus dâ' ka raddhinna nèka ta' ècella jhughân ta' èpojhi. La yudhammu wa la yumdah. Èngghi bhâghus. Wonten fi isy'arun bi anna dzalika ghairu mubalaghin fihi fi madhi. Ta' osa ji-pojhi ongghu. Bânnè ta' èdhemmo. Èpojhi kèng ta' besar pojhi. Èpojhi akadhi ka'dinto kèng ta' rajâ pojhi. Bâli' sè èpojhi ka'dinto sè full al-kamal, manabi ta' èabâs sakalè kecuali ghairad din. Iyâ, malarat, jhâng sè èabâs orèng, yâ, ghun. Jhâng kaulâ bân sampèyan. Yâ, kadhâng masalah. Asy-Syairazi fil Alqab an Ibni Abbasin an Ali dhaifun. Dhaif. Èngghi masalana hadis dhaif bân lain semacam, Al-Imam Nawawi ka'dinto, yâ, ilmu nèka jelasaghi. Manabi cellèngnga lopot beliau, bânnè lopot maksudnya. Bâdâ sè lebih kuat beliau ka'dinto èbahas neng è dâlem. Manabi ta' èbahas ka'dinto, sèng karo èjelasaghi maksud-maksud. Èkèrèngaghi dâ' ka sè bhendher dâri dalil-dalil sè laèn.